Будівництво багатоповерхового житлового комплексу на Гагарінському плато зараз не ведеться. Поки що відбуваються лише підготовчі роботи, у межах яких буде встановлено 50 паль для аналізу геології на цій ділянці. Про це повідомили в Державній архітектурно-будівельній інспекції міськради. Відповідний висновок ДАБІ було вручено місцевим жителям після виїзного засідання інспекції на об'єкті у п'ятницю. На сьогоднішній день камертоном, да, заказчиком данного строительства ведутся подготовительные работы. Ими предоставлен в наше управление проект на подготовительные работы. Этим проектом предусмотрены сваи. Это сваи для того, чтобы понять геология какая на Гагаринском плато. То есть проектом предусмотрено более 1000 свай. А, скажем так, сейчас подготовительные, да, это 50 свай забивается для того, чтобы понять геологию вообще Гагаринского плата, что там можно делать и так далее, и так далее. Это очень дорогие работы, и строители очень редко когда их выполняют. Но вот именно заказчиком данного строительства выполняются данные работы. То есть это есть подготовительные работы, это не строительные работы. Кроме того, когда начнутся строительные работы, это уже будет объект сложности СС-3, и дозвел разрешительные документы будут выдавать Киев, но никак не наше управление. Но на сегодняшний день заказчикам выполняются именно подготовительные работы. Никаких строительных работ на сегодняшний день на объекте нет. Нагадаємо, вже декілька тижнів місцеві мешканці проводять мітинги та блокують проїзд вантажівок на вулиці Генуезькій. Минулої середи ввечері під час перекриття дороги виникла бійка. Люди стверджують, що на них напали тітушки, після чого на місце інциденту приїхали представники Нацкорпусу і повністю зламали паркан навколо будівельного майданчику. В четвер жителі Аркадії перекривали вулицю Рішельєвську.